¿Cómo analizar la métrica de un poema? Lo primero que hay que saber es que los poemas tienen ritmo y musicalidad gracias a la métrica. Esta permite modelar formalmente un poema mediante una medida silábica. El poeta busca conseguir un metro exacto, es decir, un mismo número de sílabas por verso. Entonces, dichos versos medirán lo mismo. El poeta también se vale de licencias poéticas para conseguirlo. Ahora analicemos un poema para ver cómo actúan estas licencias. Vamos a analizar una estrofa del poema de Jorge Luis Borges titulado Buenos Aires. Notarán que en los laterales de cada verso coloqué números entre paréntesis. Estos números resultan de un conteo previo que realicé, pero juntos vamos a verificar si efectivamente hay tanta desigualdad entre versos. ¿Volvemos a contar? Sí, efectivamente los versos no miden lo mismo. Entonces, cuando estos se lean, unos van a quedar más largos, otros más cortos. Entonces, ¿qué ocurrió? ¿El poeta se equivocó? ¿O tenemos que hacer otro tipo de análisis, uno que no es estándar? Probemos con un análisis poético, pensando en estas licencias que antes les mencioné. Encontramos en ahora una primera licencia poética. Como saben, las vocales fuertes, como A y O, cuando las separamos en sílabas, tienen que ir separadas, literalmente. Pero en este caso, vamos a tomarnos una libertad como la que se tomó Borges. Vamos a juntarlas. Ahora se va a pronunciar todo junto, ahora. Muy pegadita a esa licencia llamada sinéresis, nos encontramos con otra. Fijemos la atención en la palabra como y el monosílabo un. Están muy pegados. Pero ¿qué sucede? Contienen dos vocales. Como finaliza con O y un empieza con U. Entonces, lo que podemos hacer, y lo que hizo Borges, es unir las sílabas mo y un como una sola. Esta licencia se llama sinalefa. Entonces, con dos sílabas menos, vamos a restar a ese 13, 2, que nos va a dar por resultado 11 sílabas en el primer verso. Vayamos con el siguiente, de mis humillaciones y fracasos. Aquí no hay licencias poéticas. Pasamos al tercero, desde esa puerta. El D se une con la letra E, que es una sílaba, esa puerta. Después nos encontramos con otra sinalefa, ta y e. No importa que tenga una H intermedia, que esté ahí como obturando el camino, no la obtura porque la H es muda. Entonces, a ese 13 le vamos a restar dos sílabas. Nos va a dar por resultado 11. Vamos con el último verso. Encontramos nuestra primera sinalefa con las sílabas T, E. Fusionamos. La siguiente sinalefa, no importa que tenga una H porque es muda, vamos con otra, Do, En. Tercera sinalefa. Ya estamos en condiciones de hacer una resta. 15 menos 3, 12. Tenemos 12 sílabas. Un poco distinto a lo que veníamos viendo en los versos anteriores. Verifiquemos si no hay otro. Acá hay otra sinalefa. I, an. Esa Y funciona como I latina. Entonces, en lugar de restar 3, vamos a restar 4 sílabas. Nos da por resultado 11. Ahora sí, tenemos una estrofa con una métrica exacta. Estas son las licencias poéticas
a las que recurren los poetas para dotar de ritmo y musicalidad a sus poesías. Las podemos reconocer como sinalefa, sinéresis, hiato, dialefa, diéresis, fenómeno de las palabras agudas y esdrújulas al final de los versos. Vamos a detallar cada una de ellas. Efectivamente, cuando un verso finalice con una palabra aguda, se le sumará una sílaba. En cambio, cuando un verso finalice con una palabra esdrújula, vamos a realizar una resta. Tendrá una sílaba menos. La sinalefa, que ya vimos operar en nuestra estrofa, la unión de dos palabras en una sola sílaba. Ocurre cuando la última sílaba de una palabra termina en vocal y la primera de la otra empieza con vocal. La sinéresis, la unión de dos vocales fuertes o abiertas dentro de una palabra. Rompe el hiato que estas vocales comúnmente producen en ella. Ejemplo, cae en lugar del hiato, cae. Y ahora vamos con lo contrario a la sinéresis, el hiato, que es la ruptura del diptongo. La diéresis, otro tipo de ruptura del diptongo. Por otro lado, y aún en tema, los versos que tienen hasta 8 sílabas son denominados de arte menor. Los de arte mayor, por el contrario, tienen 9 o más sílabas. Para finalizar, veamos algunas similitudes y diferencias entre poesía y canción. Las similitudes son que ambas poseen una función expresiva, tienen ritmo y musicalidad, presentan figuras retóricas, al igual que rima, y su estructura es de versos y estrofas. Las diferencias radican en que las canciones se cantan y los poemas se leen. Los poemas usan un registro oculto, las canciones un registro estándar. Las canciones tienen estribillo y además incorporan melisma, que es la técnica de cambiar la altura musical de una sílaba mientras se canta.